pulo sormu angone Karbi a-language kabonaiji pu ke etem amonit dolo, na non pen pangbar-et. Kevra throk do. Pen dak ke capital letter tangho small letter pu ave. Prefrontal cortex pu itum along a-brain alongsi do, pulo a-part hedi amena aphrang alongsi dolo. Karbi language Tibeto-Burman language is spoken by the Karbi peoples of Northeast India, also historically known as Mikir sangklai. Kardom, lasi non nangkeklang Karbi ABC pu, mate Karbi alphabet pusi nangklang di. Lasi laso ahormu abang ekdom mane chini sai dolo, lasi ne pini sitame research kuri pamelo nangtum aphan ansop aphan sitame ne pa-clear dak hangjangpo. Komat amonit si dak la kaselam ma lapen kopi akaron si lang semar ma, itum aphu along sitame, itum along brain along sitame pini dak itum scientific way mate science pen sitame itum chini aphu along kopisi somni aphu along kam kesuri ma, lahai an sitame itum along pini science pen sop chinidam chap khang ai. Lasi isi abang dak ne pini ladak abang ke isi ne chedon chedon de sitame ne kejut along an sitame chini pame pu, lasi nangtum kechen kejut an aron ateng buji pame, la-an nangtum chini pame non, athe itum ajat ajat ahormu sitame itum chinidun hoilo pute itum along hedi mane kemanghu ason dokok titi. Kosonsi decision en-e ma pu itum chinidet titi. Lasi pini laso video along abang ladak itum chethan nangji, ladak abang ke lake laso apot chethan nangji, lake non het jong laso ABC kesemar kopi pusi itum along manghuhak, lake direct nangklang phit ma manghuhak lo. Lasi laso akaron penang nangtum ta video semarlo, penang ta dolo theklonglo. Lasi itum along kechedon nangji ma chedon nangne ma lahai an sitame pini ne dak research ta li pame si ne sitame, dak nangtum aphan sitame pachini pamepo, lasi nangtum kopi ma sitame nangtum anani opinions sitame nangni matha pen sitame dak comment along pachinilo. Lasi itum along a-video le pangcheng pon phit nang. La, o dak lo, apok than pen lake, o ton dam. Pen la, o ton ko apok than pen, ajar na patung lake, ako, ene, U son si, U than son si, lo. Ako la, U son ke lake, A, A lo, A lo. Abo. Karbi Lammet Amei pen nanglang tha. Lapu le pupe sitame Karbi Lammet Amei along vangtungte pu sita KCS along le dam tha cho. First, itum kachini amen ke lake first ke lake Karbi a-language pusi de. Mane penang atum internet along search ne along sitame ladak Facebook along ne first time so video vang ne than do. Bonsitame ladak kethan along sitame la inut mini ne han aber along screenshot nangpidun do de. Karbi language pusi alang sitame internet along ke-search lo. Bonsitame laso ahormu penang atum misunderstanding det haiji, lasi itum dak first clear dam ma. Lasi first itum internet along search de, Karbi language pu itum internet along search po, example, si ladak te itum along Karbi language pu search te nangklang ke pilo. The Karbi language, Tibeto-Burman language, is spoken by the Karbi peoples of Northeast India, also historically known as Mikir sangklai. Lasi kopilo ladak reason abang ke athak, pu side tame lason, akhor ason nangnak nangklai, bonsitame lake akhor kali, ladak ke lam lote dak Assamese, English lahai sitame apotsi dui. Aphrang ahut, mane first itum along, akhor ke anun chengcheng hedi laso ahor apotsi lahai pen nangklai. Bonsitame non la kimi kebonai keseng tap lahai apot abang nangklangdetji. Lasi itum along dak, chini amang, lasi ladak kipu dang kopilo, Tibeto-Burman language spoken by the Karbi peoples mane ke itum along ke, hako pen sitame history along sitame dolo lapen Wikipedia along le itum search sitame itum along ke, dak itum Tibeto-Burmans, mane China pen si itum kevang si pulo, China ta exactly aphrang ke kali pulo he, bonsitame non abang ke kalangdetlo. Lasi first abang ke dak Tibeto-Burman, Tibeto adim si itum abang kevang. Lake North East atum, itum Karbi chot ke lo de, penang an North East along, dak itum tribal area atum an, atum an abang ke ladak pensi vanglo. Athe mane laso history video sitame ne than dolo, labang kaprek video along sitame ne than dolo, itum Karbi konat pensi kevang ma jat ma sitame itum Facebook along theklong, dak ne YouTube along sitame theklong. Lasi laso apot sitame ne than pamelo, lake kadokave sitame ketheklong atum do, athe mane 1 lakh apar lo, mane views ke le lake chinipo, penang atum ketheklong atum abang ke. Lasi itum Burman si kevang si dak ketok de. Itum along mane alphabet pu kali, itum along language pusi pu. Mane language pen alphabet difference ke kadokave itum si chinilo. Athe mane itum along emena alam ke itum along Tibeto-Burmans alam si itum along ke non abang ke use bom. Lalo, lasi dak abang itum along chini am kenang, kenangsot abang lalo, itum along alphabet kali. Athe mane itum hako pen itum alphabet ave. Athe mane Tibeto atum alphabet do de anta, Tibeto atum alphabet abang lake do-etlo. Itum non dak Karbi atum dak Assam along vangjui aphi an abang ke itum along a-language mane apini sa avedetlo itum along ke. La chot kali, ahokpet itum clear dam de, dak Wikipedia along itum search ante longji. Lasi Wikipedia along sitame tok dak do, dak Karbi language pu de. The Karbi language is a Tibeto-Burman language pu, ladak tok daklo. Lapen ke ko isi along lam thulo pute lake, ko aber atum lam dak tok daklo. Karbi language is officially written in Roman script pu. Itum Karbi atum ke aphrang pen sitame itum along ke rinun detlo, itum along ke Roman script si itum along en bomlo. Lasi non pu sitame itum along Roman script si en bomlo. Thang itum along problem ave, kesung ta ave, itum enbomlo Roman script si. Lasi nangtum seme dak internet along theklongpo source, informations, data sob seme, dak seme clear tok. Apot ke hol sut si itum along kapini dunlo, laso itum along English alam si eno nangkok, mane English alam ke kenangsot dam de dia la akhor nangkok itok han, lasi so apot abang seme itum along eno detlo Roman script si lake. Non ason itum along Karbi atum chot kali, itum along ke eno dak ke kaprek prek a state na dolang bo seme itum dak chini mang hala. Si di mane aphrang tame ke attempt dolo sormu ang mane Karbi a language kabonaiji pu ka attempt amonit dolo, na non pen pangbar mat. Kep ra throk do. Pen dak ke capital letter tangho small letter pu ave. Pen ketok abang ke akhor paching toklo pulote itum ke English tokrap pulote English mate la Ingraji amek asonthot lasonsi pinkok-i he. Tame labang ke pen ke la mek thompi amek abang do, lake pine Hindi amek kanangnak, Assamese amek kanangnak. Sitame angton amek abang abang ke. Long bahai ni lo. Lasi itum along amen chini abang, hala first kebonai cheng amonit amen tu first cheng abang, ladet pen non la aphi chini abang. Lasi first amonit amen ke itum along than ponpo. Lasi first kepu pini amonit amen ke lake Sarthe Teron Milik pusi alang seme pini lo ke 1990s pusi alang seme kebonai han bor-i ponlo, la 2000 nanglele aphrang di 1990s along si alang seme ke bor-i ponlo, mane Karbi hosot ke kebonai kopilo alang abang ke own alphabet, amena own alphabet pensi semar dolo, amena ning jongjung pen, amena ning kematha pen. Laso Sarthe Teron Milik seme. Alang seme kebonai han bor-i ponlo, sitame bon seme success ni lo lapen ke government pen approve detlo. Lalo 2014 seme laso books, Karbi a books seme alang publish set anlo lake. La-an thu anlo jum thot pora. I Arleng alphabet pu kebonai amonit abang. Si itum along lason athak di, itum along kopi pusi itum arai arai Nagaland along ta dolo, Mizoram along ta do, kaprek prek ta do. Halatum ke kopi pusi ante chetok te delon te amena atum. Mane amena atum tam te amena alam atum ta amena script do nangkok-i, non so itum Karbi Anglong ason non son dak Karbi Lammet Amei atum lo hedi latum seme non kesemar pu asonsi halatum tam te semar thu nangkok-i. Lason athak si ante amena akhor chedorep ti bak aning matha pen bonai me. Non ke lang state ta dotang. Yo lahai reason lo lasi. Laso ahormu itum chini aning kenangsot dak science pen seme itum kejut seme than ponpo seme itum dak asap so clear pon sinang di first pen. Itum along Nagaland, ladak Nagaland itum along dam tame Nagaland along ta ladak ke alangtum original alangtum alphabet ave, alangtum English si akhor si enlo. Angami, Ao, Angami, Sum, Lotha, lahai atum an seme sop ta amena a language, amena a word latum ta ave. Dimasa ta Dimasa ta ave. Lapen Mizo, Mizoram ta ave. Lapen Meghalaya, Meghalaya ta ave. Yo lason lo, lapen ke, mane, di penang a jagat itum along dak North East along seme akhor kave itum do-o. Ante atum ta son pote alang ta chiri lapji. Aning matha pen chiri lappo, tok lappo ante. Aphrang pensi. Bon seme alangtum rire, athe mane pilo, alangtum ke isi, mane kecharli, kethek ni ahin, science, technology, developing, lahai ahin si alangtum kedam, kecharli paphrang lok han. Itum along lahai ajoine pen dak chepabor sai, mane chebong sai han kali, pusi alangtum ke, lahai ke athe itum along pilo problem do ke, itum along damphun lo, emena chitok phun, ya damphun, pilo problem do ke. Lasi itum along aphrang ta ave pulo, che accept thip nangpo itum along ave. Ave ahormu ke avelo, itum along bonai bor-i tang nilo, labang ke isi alamthe lo, lahai ma ke hala Christian missionary ahut si itum along vangdet. Laso si 1800 to 1900 alom ahut si British along vangsi itum along akhor si chumnai longdetlo, lasi laso akhor si itum en nangkoklo. Non ma itum along dak abang ke lalo, koson sumni itum mane kemathatdetlo. Ne so koson ma matha ingtungting. Mane alangtum jongjung matha pen di mane, oh, mane kosonsi bonai ma laho pi hadi mane son keselang ma pu bor-i bor-i pikpik lo mane itum abang hadi ne chinilo. Penang atum bor-ipo alangtum kematha hadi mane sungkrung ma di lahai matha abang ke. Bon seme la-an set alangtum kematha chepaduk laklak ante, lahai cheparvo saiji han kali puson ten. Alangtum la-an chepaduk kethek pulote, nemang matha ateng pulote, alangtum science and technology advance lahai le mathadun rong te, ale dothulang pu lahai a-time chepa-waste hante. Athe mane itum along laso a-brain jongsi la-an ke-use thek pulote, non son rocket keselam tongho, konane aeroplane ahin na tongho, lapen ke ladet kali seme konane, mane futuristic dodun didi, non son bang matha te ekdom mane future pikpik yo, mane space along konanasi angsong universe galaxies to black hole tongho, lahai an seme charli damthu rong te ale dothulang ma pu ne matha ateng te. Lasi. Lasi lason amonit atum kosonsi aphu a-brain along matha thalo, itum dak chini ma. Nong first la chinam de prang laso akhor kebonai amonit amen ne seme thanpo, nangtum an seme kachini netum do thai lang laso a non amonit amen ne thanpo, amonit abang details jat ta ave, just amen dolo alam lo itum internet along dak, mane research kori long ateng pen seme. Lasi Especially amonit na chinine lapen ke just amen chot Ripu Ronghang pu halaso amen mane ketok di mane Ripu Ronghang pusi tok di. Hala akhor chokchedetlo pusi Ripu Ronghang pusi tok. Pusitame exactly ke Ripu Ronghang pulo hedi amen binong ma Ripu Ronghang pu amonit si kasemar laso apot abangke internet a-source along itum kelong nam tengke. Lalo amen ne nangthanlo lasi non itum abangke a-brain along study ma. Mane science pen kosonsi atum a-brain mane son kematha ilong poplo. Itum dak chini ma prefrontal cortex pu itum along a-brain along si do. Laso along si study ma, lasi prefrontal cortex itum along a-brain along kopisi pini lo ke itum a-brain along mane iphu along a-part hedi mane aphrang along si dolo laso phu, laso prefrontal cortex ke. Lake kosonlo, Karbi atum ta itum akhor do asonte, identity aphan kebosai asonte, pu lason kematha brain abang dak aphrang si aphu along dolo. Parietal lobe ke kopilo laso brain atum kework ke lake designing, letters, symbol, lake samarmar pulo laso brain mane creative pik laso abangke. Lapen ako isi lang itum along ke temporal lobe pu ta dolang. Temporal lobe abangke lake mane store memories, lahai asi pensi ekdom bonaipo mane son design bonai ningtho, lason bonai ningtho. Lahai same laso a-brain si kam suli laso parang den masi de. Lalo anke isi abangke itum along hippocampus pu dolang itum a-brain along. Lasi hippocampus pu a-brain along kam kasuli abangke hedi la mane connect memories and experiences pu hedi. Mane itum along memories ahui ekdom aphrang ban ban pon ning kemathapo. Yo lahai lo pangrum-et si laso akhor abang lason ne kevan vanlo. Lason bonai te lason po, lason porhi te lason po pu. Mane pura planning pamelo brain along si. La-an pensi laso hormai non dak kevanlo. Lasi itum isi abangke default mode network pu ta dolang, DMN pu lake creatively lo laso mane imaginations mane akimi kimi kepolai aphan laso brain along itum along kam kasuli abangke. Itum along brain apart part part do um ready. Laso amonit along la-an mane intelligent ke dolo mane muthot pura a-brain along kam kework mane la-an phu along la-an mane chipi thu nangji ma, mane ajakong chipi nangji lahai kemathai aphan ta. La-an ajakong jongsi dolo pulote itum along kopisi lahai aphan time chepa-waste sam cholo, itum along just logically thinking on matha pamelo. Itum along matha pamelo pulote laso brain hedi mane pina na a-level along si nangponthudetji. Mane kethek next level thu anji laso hormai abang, ne mang matha dam tengte. Lasi kopi pusi itum along lahai time chepa-waste cholo. Just logic matha dam na. De la just nangtum an same logic matha dam ne thanpo. Isi alangso alphabet bonai detpo. Itum along so ABC charli aphan ko-an ningkan nangpo. Itum along class LKG to class 10 an. Ningkan 10 bosor de 18 bosor itum charlidet. Anta ke thekthe itum ta dolang. La-an kesung. Lasi non ako itum non pensi charli te kosonlo. Itum along message text te kosonlo. Itum Karbi alam me ason text po. Dak ta English alam si dolipo. Anke lake konat pensi text ang konat do non thapdun pulo so abangke. Ako non itum along MOS kachetok Karbi MIL do nangji pu. Lahai alam an along ta kosonlo jokdunpo. Lapen itum global internet along kosonlo itum connect dunpo. Mane a-process ding pilo ke non kalilo ke itum along ha aphi chiru amjui lo ke. Aphi chiru amjui ason naklo so abangke. Lasi just logic matha nangji itum along bonai ne aphrang same. Lasi lake manghu haklo itum Karbi atum ke demand rat patali. Itum penana Karbi atum 98 ma 95% atum an pun same itum along chedonde lake. Kadokave same chinilo. Mayok na chinilo ne golam lo ke. Lasi itum along laso hormai abang hedi mane kematha dam tengte lalo mane koson ne matha ma pu a-question abang ke ne same dak matha dela. Amonit abang creative o ne dak science pen itum chini amateng pute. La-an pute alang isi kemesen akam si klem ni bonsitame dak abang ne isi chethan an dak polak ke neli ke chedon thekthe, neli chedon unde, neli ke un-e, ako lake government mate approve pre, lapen ke approve pusitame chedon ta un-e. Lasi lason abang ke chokche piklo pusi neli mathalo lapen ke kadokave atum same nangtum abang kopisi nangtum mane kematha ma laso hormai same nangtum comment nang chini vek tha. Neli tong chokche ma mate alanglitum tong chokche ma lahai mane chinidetlo si itum mane nangtum kopisi matha ma nangtum athot tong same dak comment nang same nang chini pame nang comment li pen so video same nang share tha de. Penana Karbi atum an same pachini labang patheklong lap na. Itum along mane kopisi laso pa support ma support pe ma same ne same dak collect ji, ko-an ansi mane monit atum support ma support pe ma laso alamthe ne tong chokche ma mate halatum tong chokche ma same. Neli abang ke itum along kangtang nailo ke KLA pu hedi Karbi Lammet Amei pu specially ke dak si non same pajot mulo si pu laso alamthe abang ke bonsitame hok kali ne lang ne bonsitame ladak si itum research ateng ke lasi klangtanglo non same. Lasi KLA keseng ke lake 1973 pen lo. Lapen non pu an ke ingtangpik an pulo bonsitame non kopi a-reason si pu nangklang hamlo. Lasi laso question abang halatum si chinipo lake, mena atum si itum along arjudunre ta non dak abang ke alilo, lasi neli ta kachini amateng pulote isi le ke accept un-e laso abang ke. Athe itum along non si kelang si puke itum along Karbi det kelo, just example itum along compare the kaprek kaprek state along sitame Nagaland tho, Dimasa along sitame chulai labi son te mena te lasi lalo, lasi itum along pini laso video mai la-an helo, itum chethan ong ding ongpo lake. Lasi itum along nangtum an just sitame, just nangtum kopisi ke support ma support pe ma sitame nangtum aning aklong ma sitame dak nangchepin dak. Late itum chini pamepo lapen mane ko-an amonit itum support ma support pe ma tame itum theklong dak thangyangpo. Lalo, lasi pini muda la-an helo, mo kaprek video chetong thunang. Kardom.